Það erfitt að vita af vinnumansali en geta ekkert gert til að bregðast við, segir teymisstjóri hjá lögreglu. Verktakar reyna að fylgjast með starfsmannalegum en eftirlit með húsnæði situr á hakanum. Ísraelsmenn undirbúa landhernað í Líbanon. 90.000 manns hafa þegar misst heimili sín eftir árásir Ísraelshers. Hezbollah skaut flaugum að Tel Aviv í fyrsta sinn í morgun. Seðlabankastjóri hefur skilning á vaxtahækkun bankana en segir hana mikla í einu stökki. Viðbúið sé að háir vextir auki vanskil heimila og fyrirtækja. Borgarbúar í Hlíðunum eiga með nýju hverfisskipulagi auðveldara en áður með að breyta, eins og að setja svalir á húsi. Jafnvel verður mögulegt að byggja raðhús í garðinum hjá blokkum. Sífellt fleiri vilja gefa tónlist út á vínilplötum og á Stöðvarfirði hafa verið gerð upp gömul tæki til að skera vínil. Þar er meira að segja skorið í lakkplötumót til að fjölda framleiða fyrir gömlu góðu plötuspilarana. Gott kvöld. Teymisstjóri lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu segir erfitt að vita af vinnumansali eða misneytingu á vinnuafli en get ekki brugðist við. Mikilvægt sé að aukinn stuðningur berist frá ríkinu. Vinnumansal og misneyting á erlendum verkamönnum fyrirfinnst hér á landi í stórum stíl, ekki hvað síst í byggingariðnaði. Í Kveiki í gær var rætt við verkamenn starfsmannalegna sem sviknir voru laun og búa við slæmar aðstæður í leiguhúsnæði. Að fá fram sakfellingu í þessum málum, það erfitt. Það erfitt að afla sönnunargagna, þau eru kannski ekki til, við erum ekki með framburði frá brotaþolum, málin teygja anga sína yfir landamæri, þannig að málin eru, þetta eru svona ein flóknustu mál í rannsókn sem er komin á borð lögreglu. Deildin sem rannsakar mansal hjá lögreglu telur þrjá starfsmenn. Hildur segir að bæta þyrfti við sex svo hægt væri að sinna málum svo vel sé. Til þess þurfi stuðning frá ríkinu. Það fer eftir aðstöðu þolenda hverju sinni hvernig við forgangsröðum málunum. Eru þau ennþá í aðstæðunum? Þarf lögreglu aðgerðir til að koma fólki úr aðstæðunum? Hversu viðkvæm staðan þeirra? Við erum með alla skalana fólki, allstaðara úr heiminum á öllum aldri. Og það þarf bara að meta hvert sinn, hversu alvarlegt máli og hvort það þurfa að ráðast í aðgerið strax eða hvort það geti beðið. Hildur segir lögreglu ekki hafa heimildir til að beita sektum þegar að vinnumansal eða misneyting á vinnuafli kom í ljós. Það sé aðeins heimild í tilfelli vændiskaupa. Í ár hefur lögregla farið í fjögur verkefni vegna grunnsum vinnumansal. Við erum bara gera allt sem við getum og erum í hamstra hjólinu hérna alla daga en það er auðvitað ekki góð tilfinning. Að vita að, að það væri hægt að stöðva háttsemi sem er yfirstandandi. Mörg verktakafyrirtæki hafa nýtt sér þjónustu starfsmannalega. Þar á meðal er fyrirtækið eitt. Aðstoða framkvæmdastjóri þess segir reynstuna jákvæða og reynt sig eftir fremsta megni að passa upp á hag starfsfólksins. Við fylgjumst vel með og reynum að gera það. Við erum ákvæðum keðjuábyrgð. Við getum kallað eftir upplýsingum um laun og við gerum það. Upplifun forsvarsmanna yktar af starfsmannalegum er almennt góð. Notast er við þá þjónustu þegar sem mest er að gera og vinnuafl vantar. Eykt hefur að mestu átt í viðskiptum við starfsmannalegurnar Jabimo og Elju. Dæmi eru að undirverktakar yktar fái fólk í gegnum starfsmannalegur. Í þeim tilfellum er aflað upplýsinga um legurnar og tryggt að þær séu skráðar á Íslandi. En við erum svo sem ekki mikið að fylgjast með húsnæðismálum, það verður viðurkennast. Í Kveik var dæmi tekið slæman aðbúnað erlendra starfsmanna sem komu hingað til lands í gegnum starfsmannalegur. Jón segir að eitt útvegi starfsfólki húsnæði í einhverjum tilfellum. Fyrirtækið sé til dæmis með nokkrar íbúðir á Ásbrú til umráða. Það er ákveðið ástand í þjóðfélaginu varðandi fyrir húsnæðismál og þörf á húsnæði. Ég held að menna að þið líka að skoða það varðandi húsnæðismál að skoða það að koma upp svona vinnubúðum varðandi verkstæði svona tímamundið til þess að leysa það vandamál var almennt. Maibritt Hjördís Brím, þú vinnur á vinnumarkaðssviði samtaka atvinnulífsins. Já, hvað þarf að gera að þínu mati til að stöðva vinnumansal á íslensku vinnumarkaði? Já, í heildina séður íslensku vinnumarkaður bæði öruggur og mjög öflugur en því miður hefur á undanförnum misserum þá höfum við séð vinnumansal og það með öllu ólíðandi.
Við teljum að samtal og hérna, fræðsla skili miklum árangri og þess vegna ætlum við í sameiningum með ASÍ að halda ráðstefnu á morgun vinnumansal sem að ég hvet alla til þess að sækja. En við þurfum líka að vera vakandi fyrir einkennum og þekka einkenni vinnumansals því við berum öll ábyrgð og það er í raun og veru ekki hægt að varpa ábyrðinni alltaf yfir á atvinnulífið eða einstaka atvinnurekendur þegar við erum að tala um einhverja einstaka lögbrjóta. Einmitt, en fyrirtækin sjálf, finnst þér þau treysta ofa á aðra til að sinna eftirliti? Já, við höfum nú gert samkomulag við ASÍ vinnustaða eftirlit og vinnustaðaskírteini sem að ég tel hafa reynst ágætlega og við þurfum að líka vera hérna vakandi fyrir því að eftirlitið beinist að réttum aðilum og við viljum einmitt ekki að hanna kerfis það sem allir liggjum til grun. Við viljum frekar að fara í sértækar aðgerðir því að oft vitum við hvað potturinn er brotinn í þessum efnum. Einmitt. En nú höfum við séð þessa þróun síðustu ár og þetta hefur áður verið til umfjöllunar. Já, hvers vegna breytist þetta ekki? Já, þetta er góð spurning og við erum náttúrulega núna hvetja til samtals og samvinnu allra aðila, fríhlega samstarfs við stjórnvöld og vonandi hefur það eitthvað hérna, jákvætt í för með sér. En við höfum náttúrulega líka gert samkomulag við verkalýðshreyfinguna til dæmis sérstakt eftirlit með starfsmannaleigum. Hérna, það samkomulag er frá 2018 en ASÍ ákvað að hverfa frá því og við værum kannski mögulega ekki í þessum sporum ef að við hefum haldið áfram að þróa það eftirlits og gæða kerfi sem sami varum þar. Hjördís Brím. Og við ætlum að halda út í heim. 90.000 manns hafa misst heimili sín í Líbanon frá því að Ísraelsmenn hófu árásir sínar landið. En Ísraels er undirbýr nú landherna þar. Hezbollah skaut eldflugum í átt að Tel Aviv, stærstu borg Ísraels, í fyrsta sinn í morgun. Þetta er í borginni Safed í norðurhluta Ísraels. Hezbollah samtökin skutu tugum eldfluga yfir landamærin til að svara árásum Ísraelsmanna síðustu daga. Hezbollah skaut líka flugum að stærstu borg Ísraels, Tel Aviv, sem þeir hafa aldrei gert áður. Engan sakaði svo vita sé, en tugir þúsunda hafa þurft að leita í neyðarskýli, þar á meðal í borginni Haifa. Þetta er í suðurhluta Líbanon. Þar hafa Ísraelsmenn haldið áfram nánast linnulausum sprengjuárásum sem hafa teygt sig norður fyrir höfuðborgina Beirut. Ísraelsmenn segjast hafa skotið á yfir 280 starfstöðar Hezbollah í dag. En þetta bílaverkstæði var líka fyrir árás. Yfir 50 voru drepnir í árásunum í dag og alls hátt í 600 frá því árásunar hófust. Yfir 90.000 hafa misst heimili sín og dvelja nú í neyðarskýlum. Stjórnvöld í Líbanon hafa kallað eftir aðgerðum alþjóðasamfélagsins og Bandaríkjaforseti sagði á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna í gær að pólitísk lausn væri möguleg. Orð Ísraels hers og erkiklerksins í Íran sem styður Hezbollah benda hins vegar ekki til þess. Vanskil heimila og fyrirtækja getur aukist vegna hárra vaxta, segir Seðlabankastjóri. Hann hefur skilninga á vaxtahækkun bankana en finnst hún full mikil. Allir viðskiptabankarnir hafa síðustu daga hækkað vexti á verðtryggðum lánum, ekki vegna stýrivaxtahækkuna Seðlabankans heldur vegna hærri ávöxtunarkröfu verðtryggðar fjármögnunar að þeirra sögn. Hún að sömu leyti þetta skilinleg, hún að segja verðtryggðir krafa markaði hefur að hækka verulega. Þannig að það líka fyrir að verðtryggð fjármögnunum þeim hefur að hækka. En á sama tíma út frá fjármálastöðuleika er hann sér mikil hækkun á tiltölulega. Tekin einu stökki, mun hafa áhrif á þarna greiðslubyrði fólks. Seðlabankastjóri segist ekki telja að áhrifin verði mjög mikil, en þetta muni herða enn frekar af fasteignamarkanum. Fram kom á fundi bankans í morgun þar sem fjármálastöðuleiki var kynntur, að blikur var á lofti hvað var að vanskil heimila og fyrirtækja.
Sko það er að segja að við höfum ekki séð miklu aukningu í vanskilum, ekki í þeim tölum sem við höfum séð. En hins vegar það er alveg viðbúið við þessu háa vaxtastigi og sérstaklega bara hægja á vinnumarkaði að það munum koma fram áhrif. En við höfum reynt að grípa til fyrirbyggjandi aðgerða eins og varandi lánþagsskilmi. Það verður einhver leiti erfitt að einhver leiti álag að vera hagkerfið að lenda eftir þessa þenslu sem átti stað. Innheimtu fyrirtæki hafa sagt að vanskil hafi aukist en Ásgeir segist ekki vita hvað tölur þau horfi á. Óþreyju hefur gætt hjá forystu verkalýðshreyfingarinnar lækkun vaxta eftir hóflega kjarasamninga. Seðlabankastjóri segir að það eftir að koma í ljós hversu hóflegir þeir séu. Grundvöllur fyrir uppsögn samninga sé að verðbólga gangi ekki niður og ekki sé hægt að lækka vexti nema verðbólga minki. Þannig þarf að gera alla samninga sem mögulegt er. Þeir verða að skila sér í lækkun verðbólgu til þess að við getum lækkað vexti. Og það er bara skýrt. Verðbólgur að lækka, þá lækkuðu við vexti. Og það þýðir ekki að gera ykkur kjarasamninga og heimta síðan lækku vaxta strax. Ef þessi samningar eru ekki að skila sér í lægri verðbólgu. Fjármála eftirlit Seðlabankans hefur lagt blessun sína yfir kaup Landsbankans á tryggingafélaginu TM og dótturfélögum þess. Fjármála eftirlit telur bankan hæfan til að fara með svo stóran eignarhlut í félaginu og sömu leiðis að Bankasýsla ríkisins sé hæf til að fara með eignarhlutin. Samkeppniseftirlitið á þó enn eftir að veita samþykki sitt áður en kaupin ganga í gegn. Landsbankinn lagði fram kauptilboð í mars. Kaupin voru umdeild og vegna þeirra var öllu bankaráði Landsbankans skipt út á aðalfundi í vor. Loftslagsbreytingar af mannavöldum tvöfalda líkurnar á flóðum samkvæmt nýrri rannsókn. Á þriðja tug Evrópubúa týndi lífi í flóðum fyrir þessu mánuði. Miðjan mánuð lék óveðurslægðin Boris mið-Evrópuríki grátt í fjóra daga. Ríkin sem vesturðu úti eru Austurríki, Tékkland, Ungverjaland, Pólland, Rúmenía og Slóvakía. Alþjóðleg samtök loftslags vísindafólks World Weather Attribution rannsökuðu flóðin með tilliti til loftslagsbreytinga. In this study we looked at how human-induced climate change, so caused by the burning of oil, coal and gas, has increased the likelihood and intensity of the rainfall that caused these floods. Niðurstaðan var birt snemma í morgun. Hún loftslagsbreytingar tvöfölduðu líkurnar og gerði það verkum að rigningar og flóð voru 7-20% ákafari. Í Austurríki var slegið úrkomu met. Þar fjall tvöfalt meiri rigning en vanalega á þessum tíma. And while in any climate you would expect to occasionally see records broken, to see records being broken by such large margins, that is really the fingerprint of climate change. That is only something that we see in a warming world. En góðu fréttirnar eru þær að ríki virðast almennt betur undirbúin fyrir veðuröfgarnar. Death toll is actually much lower than it was with previous events, even though the rainfall and the flooding was more intense. And that is a result of better early warning systems and that people have actually been evacuated, which is good news. Að minnsta kosti 24 týndu lífi í flóðunum og tjónið hleypur á milljörðum evra. Aukt strandhús hrundi í hafið í Rodante í Norður Karolínu í Bandaríkjunum í gær. Frá 2020 hafa 10 hús hlotið sömu örlög og þetta fjórða húsið á síðustu 5 vikum sem endar í hafinu. Húsið sem hrundi í gær var mannlaust og tilstóð að rífa það síðar í vikunni. Samkvæmt bandarískum stjórnvöldum fer yfirborð sjávar hratt hækkandi með fram austurströnd Bandaríkjanna og stöðugt rof á jarðvegi vegna ágangs sjávar. Tveir erlendir ferðamenn létust af slysförum á landinu í gær. Maðurinn sem lést í bílslysi á Skaga var lögregluþjónn frá Hong Kong. Slysið varð við Fossá, norðan Skagastrandar. Eiginkona mannsins slasaðist í slysinu og var flutt til aðhlynningar á sjúkrahúsið á Akureyri. Þetta 12. banaslysið í umferðinu á árinu. Í gær varð einnig banaslys nærri Hlauptungufossi í Brúará í Bláskógabyggð á Suðurlandi. Erlendur ferðamaður féll í ána. Hann var þrítugt og frá Katar. Hann var hér á ferðalagi með fjölskyldu sinni. Slysið til rannsóknar hjá lögreglu en ekki grunur neitt saknæmt. Ókeypis teikningar af svölum á svalalaus húsi í Hlíðahverfi í Reykjavík fylgja með nýju hverfiskipulagi sem tók gildi í september.
Heimilt verður að breyta bílskúrum í auka íbúðir og opnaði fyrir möguleika að byggja raðhús í görðum nokkura fjölbýlishúsa. Hverfi skipulagi næri við Hlíðahverfi, Háteigshverfi og Öskjuhlíðahverfi. Deilist líkt skipulag fyrir Árbæ og Breiðholt og önnur hverfi eru í undirbúningi. Hverfið gamalt og gróið þótt enn sé verið að byggja. Hverfi skipulagið á að gera íbúum og öðrum fasteignaeigendum mun auðveldara fyrir en áður að sækja og gera breytingar. Ekki bara verið að breyta því í skipulaginu er líka kveðið á hverfisvernd húsaraða eins og þessum götuhelmingi í Stórholti. Almenningsrými kemur í stað bílastæða og gatnamótum Einholts og Stórholts og þar verður gert torg. Þegar mikið nýbyggingar nýst í hverfinu eins og Heklureit og hér við Valhöll og hús Sjálfstæðisflokksins þar sem mikið fjölbýlis og atvinnuhús rís við Bolholt. En það langt í frá í fyrsta sinn sem mikið rask á þessum slóðum. Fyrir 80 árum, 1944, hjuggu menn grjót með handafli af miklum krafti beint fyrir aftan nýri sinn sjómannaskóla. Þar var lengi malarvöllur fram. En nú eru þar stúdentaíbúður og skrifstofur. Víða hafa þök verið hækkuð og skilmálar í hverfiskipulaginu segja til hvernig má gera það. Eins má gera aukaíbúð í bílskúrum að uppfylltum kröfum birtu og fleira. Mörg hús í Háteigshverfi eru án svala og sum þeirra falla undir hverfisvernd, en á þau má samt setja svalir. Búið að hanna svalir fyrir þessu hús og fylgja teikningar af þeim með hverfiskipulaginu sem eru gjaldfrjálsar. Nokkur stór fjölbýlishús standa við Kringlumýrabraut. Í hverfiskipulaginu eru fjölbýlishúsalóðirnar við Skipholt og Bólstaðarhlíð skilgreint sem þróunarsvæði. Vinna þarf deiliskipulag til að þróa uppbyggingamöguleika þar. Eflaust kemur það einhverjum íbúum þeirra á óvart í blokkirnar með nokkuð stórum lóðum hafa verið óbreyttar áratugum saman. En athuga hvort hægt er að setja nýja byggingarreiti á lóðirnar fyrir alltaf tveggja hæða raðhús. Lóðarhafar gætu fengið verðmætar byggingarheimildir stendur í hverfiskipulaginu. Mestu breytingar sem gætu orðið hérna í hverfinu eru þær að ef að Miklabraut eru sett í jarðgöng allt frá Skeifunni og vestur að Landspítalanum. Miklabrautagöng þau eru í samgöngusáttmálanum en það er ekki ennþá vitað hvort göngin eru einhvers konar framtíðarmúsík eða allavega vonandi eru þau ekki skýjaborgir. Vínilplötunar hafa snúið aftur og rafeindaverkfræðingar á Stöðvarfirði hefur gert upp gömul vínilskurðatæki sem tilstóð að henda. Með tækjanum framleiðir hann hljómplötur fyrir músíkanta sem eiga ekki fé til að gefa út í stóru upplagi. Við erum komin í eitt af skúmaskotunum í gamla fristihúsinu á Stöðvarfirði. Þar er nú rekin sköpunarmiðstöð og Vinni og Lúkas eru að fara að skera vínil. Þeir fengu senda snældu frá Írlandi og voru beðnir að færa lögin á henni yfir á vínilplötu. Þær voru alls ráðandi fyrir mörgum áratugum áður en geisladiskar komu til sögunar. I mean vinyl records have had a huge comeback in the last 10 years. Even the production plants can't even keep up with the demand. What we can do is we can provide someone with 10 copies. Whereas if they go to a production plant, they need to get at least 200 or 300 or 500 copies of their record, which sometimes can cost a lot of money. Þeir eru ánægðir með hljómgæðin enda hefur farið mikill tími og fjárfesting í að gera tækin upp. Þeir eru þeir einu hér á landi sem geta skorið í lakkplötur, sem eru mót til að pressa vínilplötur. Vinni er rafeinda verkfræðingur og þekktur fyrir að gera við gamla hljóðnema og einnig framleiðir hann vandaða lampa formagnara fyrir söng. Í fristihúsinu hefur hann líka byggt upp hljóðver, Studio Silo, þar sem stuðst er við hliðræna eða analog tækni í stað stafrænnar upptöku. Tekiður upp á segulbönd á gamla mátan og þar hafa líka verið teknir upptónleikar beint á vínil. Vinyl records do sound warmer just because it's a mechanical thing. It's a mechanical process of a needle in a groove. You don't just skip through it and just only listen to the, you know, the most popular songs. You have to listen to it in order, which is the traditional sense of an album of music. Guðrún Sóli, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ræðum við móður drengs sem lést þegar hann var fyrir steypubíl á völlunum í Hafnarfirði í fyrra. En hún segir að aðstæður þar sem hann lést hafi verið ófullnægjandi og kallar eftir auknu öryggi á vinnusvæðum. Svo ætlið líka að fjalla ofgreiningu á ADHD,
sem er þó nokkur samkvæmt nýrri rannsók sem var birt á vef læknablaðsins nýlega þar sem að sagt er að ADHD sé bæði of greint og of meðhöndlað hér á landi. Einmitt. Við missum ekki því. Takk fyrir þetta Guðrún Sóli. Og þá að veðri. Köld norðanátt lék landið í dag og var nokkuð napurt í gjólunni þótt sólar nyti vissulega sunnan og vestanlands. Skýjað verður að mestu á landinu næstu daga með úrkomu öðru hverju. Úti í heimi eru veðurfregnir þær helstar að fellibylurinn Helena mun taka land í norðurhluta Flórída í Bandaríkjunum á morgun og gæti náð því að verða fjórðastigs fellibylur þegar hann nær landi. Kristín Hermannsdóttir færir okkur frekari fregnir að veðrið að lokum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Spennan mikil í fallbaráttinni í bestu deild karla í fótbolta. HK þurfti nauðsynlega stigum að halda þegar liðið sótti KA heim í dag. Julian Alfred sem var ólympíumeistari í 100 metra hlaupi í París var fagnað sem þjóðhetju í Sankti Lúsíu þegar hún kom til heimalandsins í gær í fyrsta sinn eftir leikana. Svo var það úrvalsdeild karla í handbolta í íþróttum hér eftir fréttir. Skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Það erfitt að vita að vinnumansali en geta ekkert gert til að bregðast við, segir teymistjóri hjá lögreglu. Verktakar reyna að fylgjast með starfsmannlegum en eftirlit með húsnæði sitt á hakanum. Ísraelsmenn undirbúa landhernað í Líbanon. 90.000 manns hafa þegar misst heimili sín eftir árásir Ísraelshers. Hezbollah skaut flaugum að Tel Aviv í fyrsta sinn í morgun. Seðlabankastjóri hefur skilning á vaxtahækkun bankana en segir hana mikla í einu stökki. Viðbúið sé að háir vextir auki vanskil heimila og fyrirtækja. Borgarbúar í Hlíðunum eiga með nýju hverfisskipulagi auðveldar en áður með að breyta, eins og að setja svalir á húsi. Jafnvel verður mögulegt að byggja raðhús í garðinum hjá blokkum. Sífellt fleiri vilja gefa tónlist út á vínilplötum og á Stöðvarfirði hafa verið gerð upp gömul tæki til að skera vínil. Þar meira að segja skorið í lakkplötumót til að fjölda framleiða fyrir gömlu góðu plötuspilarana. Þessum fréttatíma er lokið komið að íþróttum veðri og Kastljósi. Fréttir verða næst í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Sjáumst þá, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Með okkar augum, 14. þáttaröð þessara margvelunuðu þátta sem hafa vakið athygli fyrir nýstárleg og frumleg efnistök. Mikilsverð skáldverk, danskir þættir þar sem farið ofan í kjölin á þekktum dönskum skáldsögum. Annáll 632, portugalski spennuþættir sagfræðiprófessor sem sérfræðingur í dulritun og fornmálum. Einræði í Evrópu, Grikkland. Heimildaþáttur valdarám gríska herforingjans Georgios Papadopoulos daginn fyrir kosningar í Grikklandi árið 1967. Við erum búin að bjóða nokkrum af helstu matgeðingum landsins í mat í kvöld. Það smá tvist í þessu því öll hráefnin voru á leiðinni í ruslið. Hér matur sem að væri að fara á síðasta séns. Þau vita...